Cwestiwn geometreg gyffredinol neis yn dod lan. Mae'n glir amdano cylchoedd. Gallwch weld ei fod amdano geometreg gyffredinol oherwydd mae gennym pwyntiau A, B a C. Bob amser lluniau diagramau yn cwestiynau fel hyn. Nid oes angen lot arnaf yn yr ymrediad negatif. Felly dyma fy echelynnau fan hyn. A mae gennym 3 pwynt, felly mae gennym A yw y pwynt 46. Nid oes rhaid i'r blysyniad fod yn berffaith, ond mae rhaid iddo roi y gwybodaeth sydd angen arnoch. Felly A yw 46, B yw'r pwynt -3,5, felly mae'r pwynt i lawr ychydig, ond yn bellach ar draws, felly dyna fy mhwynt B. A fy mhwynt C yn ychydig yn fwy ar draws, ond yn fwy i lawr ar 5 - 1. Iawn, a mae angen i ni brofi fod ein ongl B a C yn ongl-sgwâr. Cofiwch o B, felly A gyda'r to i A a C, yn golygu bod yn siarad am yr ongl yn A. Felly edrychwr a brofi fod hwn yn ongl-sgwâr. Felly byddai jyst yn llunio mas yr ongl ni moyn arno ni. A mae rhaid i ni brofi a'r ffordd cysugol o brofi hyn yw i ddefnyddio y lluoswm o raddiannau. Felly os meddyliwch yn ôl i gwestiwn 2 ran Ech, gwneithio union yr un peth. Felly M1 llosio M2 yn hafaliad -1 yw'r gwybodaeth sydd angen arnom, a mae gyd i'n wneud y sut mae'r graddiannau yn gweithio. Felly os rown ein graddiannau i mewn, ac os ydw am gael graddiant, felly mae angen newid vertigol dros newid llorweddol. Felly os ydyn ni'n mynd o -3 draw i 4, gallwch gwneud 4 - -3, neu yn syml gallwch ddweud 3 ar draws i'r uchelyn, ac yna 4 yn bellach. Felly roedd o hyn 3 + 4 sef 7 i fi. Ac os awn o 5 i lan i 6, yn glir ydyn ni'n mynd i fyny gan 1, felly mae'r graddiant o'r un yma te, a rwy'n mynd ei alw'n M1 oherwydd mae'r chwith, felly yn glir mae'n 1 dros 7. Felly gallwch dweud mwy os fi am, felly gallwch dweud bod fy ngraddiant yn y - y1 dros x - x1. Lle mae x, y yn un o fy mhwyntiau, a mae x1, y1 yn all. Felly mae gennym wedyn, felly 6 tynnu 5 dros 4 tynnu ffwrdd -3. A fydd hyn yn rhoi union yr un peth i fi, 1 dros 7. Ond mae'r diagram yn rwyddach. Felly newid lliw yn gyflym, felly chwiliaf am y triongl penodol yma. Nawr awn o 4 draw i 5, felly'n syml mae hynny'n newid o 1. Yn y cyfeiriad positif, am fy mod yn mynd i'r chwith i'r dde. Ond awn o 6 i lawr i -1, felly rydyn nhw'n dod i lawr 6 i'r uchelyn, 1 i slaw i'r uchelyn, felly 6 radio 1 yw 7. Ond oherwydd rwy'n dod i lawr, mae'n -7. Oherwydd mae hynny'n confensiwn, felly bydd fy ail-graddiant yn -7 dros 1 os hoffaf. Felly beth sydd gennym fan hyn yw bod 1 dros 7 llosio -7 dros 1 yn hafal i -1. Felly trwy hynny, gallwn honni fod, mae dyna'r syml triongl am fel trwy hynny, fod y ddau llinell yna'n perpendicular i gilydd. Felly mae'n ongl-sgwâr. Bydde fel arfer yn ysgrifennu brawddeg ar y pwynt yna, ond bydde ddim fan hyn. Felly gallwn gwneud hwn naill llai ffordd, ond y diagram, a mae'n adwediad meddai llun 1000 o straeon, trosglwyddo'r diagram ar holl gwybodaeth sydd angen arnoch. Felly mae bob amser yn dda i wneud diagram. Iawn, felly beth yn mynd i fynd i'r sleid nesaf.
Felly mae cylch yn mynd trwy bob un o'r 3 pwynt. Darganfodwch hafaliad y cylch. Felly dim problem wir gyda'r un yma. Gwyddo'n fod y cylch yw y locws, a locws yw gair arbenigol ar gyfer mae'r rhan yna'n symud. Felly bydd y locws o bwynt sy'n symud pellter sefydlog o bwynt sefydlog. Felly os oes gennym te pwynt x, y sy'n rhydd i symud, ar ydyn ei sefydlu i bwynt a, b. Felly'n syml mae gen i cysylltiad rhwng y pethau yna. Ond yw fod yn bwynt sefydlog rwy'n iawn. Felly gwyddom oherwydd fod a, b yn cyfestrennau a fod x, y yn cyfestrennau. Yna mae hyn yn triongl ongl-sgwâr. Ar ochr yma yw'r gwahaniaeth rhwng ei 2 pwynt x minus a. A rwy'n dewis y 2 o a, b i fod yn bositif, ond yn gludo symladu iddy'n fod fel hyn. A mae'r ochr yma fan hyn yn y tynnu ffwrdd b, oherwydd dyna'r gwahaniaeth rhwng ein gwerthoedd y. Yn syml, oherwydd penderfynodd Descartes byddwn bob amser yn defnyddio x o y ar gyfer ein fframiau 2 dimensiwn o gyfeirnod. Iawn. A fel arfer ysgrifennwn x cyn y. Felly, gan Pythagoras, mae gennym fod x minus a wedi sgwario plus y minus b wedi sgwario yn hafalu a'r sgwâr. A dyna yw'r ffurf symlaf o gylch oherwydd mae'r pwynt yna fyna'n rhydd i symud. Wrth gwrs, gallwn ehangu ar hwn os hoffech. Os ehangwn yr x minus a wedi sgwario, yna byddwn yn cael x sgwâr minus 2ax plus a sgwâr. Felly, bydd ni'n cael bod x sgwâr minus 2ax plus a sgwâr. Neu ni byddai jyst yn ysgrifennu hwn mas. Wedyn ni'n adio y sgwâr, tynnu ffwrdd 2by adio b sgwâr. Wedyn ni'n cael y minus yr sgwâr, yr r sgwâr am fy mod wedi cymryd e draw, a mae hwn wedyn yn hafalu 0. Trwy hynny mae gennym 3 cysonyn fan hyn. A sgwâr plus b sgwâr minus r sgwâr. Yr arfer yw i ysgrifennu y ffurf wedi ehangu fel x sgwâr adio y sgwâr minus 2ax minus 2by plus c yn hafalu 0. Yn cofio fod c yn hafalu a sgwâr plus b sgwâr minus r sgwâr. Ymersonol, mae well gen i y ffurf wedi ei ffactorio. Nawr gallwn dechrau ar y cwestiwn ar ôl wedi siarad am pam ydw beth ydw. Felly gwyddwch chi o'ch mathemategau peth theorem mae'r cylch. A'r un mwyaf pwysig oedd yn elfen Euclid, felly llyfr 3 gosodiad 16, oedd yr ongl yn hanner cylch yn 90 gradd. A hwn yw siŵr o fod yn un mwyaf pwysig mae angen i chi wybod. Felly yn wir daw o os oes gennych ongl yng nghanol y cylch. Na ni. Felly mae bob amser yn dwywaith yr ongl ar y cylchedd. Nawr os ymwydwch chi y 2 pwynt yna allan, felly ei fod yn dod i fod yn cord diamedrig. Iawn, felly nodwch y llythrynau defnyddio fan hyn. Oherwydd bod yn 180, mae rhaid bod hwn yn 90. A dyma beth oedd y rhan cyntaf o'r cwestiwn yma'n cael ei fi'n wneud. Felly fel dwedas, roedd Euclid ac ychydig Pythagoras maent wedi ein helpu llawer fan hyn. Oherwydd hoffwn wybod oherwydd bod hwn yn ongl-sgwâr, mae b yn diamedr. Ac os mae b yn diamedr, yna mae canol ein cylch, bydd galwn yn a bach a b bach yn canolbwynt b, c. Dyna i gyd sydd angen i ni gwneud y darganfod canolbwynt b, c.
Nawr b oedd yn pwynt minus 3, 5. C oedd yn pwynt 5 minus 1. Ac os ydyn dim ond yn edrych ar hyn, fel triongl ongl-sgwâr, ac awn o minus 3 ar draws i 5, yna rwy'n dod ar draws gan 8, ac os awn o 5 i lawr i minus 1, rwy'n mynd i lawr wedyn 6. Ond nid ydyn a diddordeb yn yr achos penodol yma, mae y yn minus 6, ond nid oes gennym diddordeb yn y graddiant. Mae gennym diddordeb yn hyd y llinell yna'n unig. Gall yn gweld yn syth a chyfeirio fy nôl at fy rhionglau cyflun. Bydd ein canolbwynt a bydd yn gwneud y ddau yma'n hafal yn 3 lawr o ffordd yna a 4 ar draws y ffordd yna. Felly os awn o i'r canolbwynt, bydd y canolbwynt 4 ar draws o le oedd b. Iawn, a mae minus 3 adio 4 yn rhoi ni 1, a 3 lawr o safle y b, felly 5 tynnu ffwrdd 3 yn rhoi ni 2. Felly dyna ein canol. Felly dyna canol ein cylch. Nawr dylswch yn sydd pan yn edrych ar drionglau ongl-sgwâr meddwl am driawdau Pythagoraidd. Felly 3, 4, 5 yw y triad y Pythagoraidd safonol. Defnyddio athro mathemateg hwn mor aml. Felly beth sydd angen fan hyn yw 2 lot o 3 yn mynd lan a 2 lot o 4 yn mynd ar draws. Felly mae rai fod yr ochr hirach fan hyn yn 2 lot o 5. Felly mae rai bod hyd y llinell yma, yr un ystyried, ac wrth gwrs, os ydych yn gwneud ein Pythagoras, mae 6 sgwâr yn 36, 8 sgwâr yn 64, 64 adio 36 yw 100, a lysodd 100 yw plus minus 10. Ond yna sefyllfa penodol yma rydyn dim ond yn cael 10. Lle am ein radios, felly hwn yw ein pwynt A, B. Iawn, ie. A dyna ein canolbwynt. Bydd ein radios yn hanner y diamedr, a mae'n bod yn gwybod yr un yna. Iawn, felly gwydden fod y radios yn 5. Felly ein cylch yw x minus 1 wedi esgwario, a y minus 2 wedi esgwario yn hafal i 5 sgwâr. Mae'n wir yn gywir. Felly, ond fyddai'n bach trenu i ei adael fel hynny, ni fydda fe'n ei ehangu rhain allan am nid yn gofyn i mi ei osod yn ei ffurf wedi ei ehangu. Felly nid ydw fe'n mynd i ehangu, ond ar y pwynt yma bydda fe'n gwneud 5 sgwâr. Felly ar y pwynt yma bydda fe'n ei danelelli. Roi fy mhen i lawr yn dweud, wel, rwy wedi orffen a gwnes i fy ngorau glas.